Дорооболоруҥ спорду сэргээн көрөөччүлэр, бу өрөгөй түһүлгэтэ аҕыйах хонугунан эмиэ ыалдьааччылар ыһыыларынан-хаһыыларынан өрөн эргийиэҕэ. Быйылгы Коркин турнирыгар бэлэммит хайдах баран иһэрин туһунан бу биэригэ сырдатыахпыт, итиэннэ улуу тренербит туһунан ахтан санаан ааһыахпыт. Бу улахан түһүлгэҕэ бөҕөстөрбүтүн эттэрин-хааннарын уһугуннаран, тустар туруктарыгар киллэрэн бэлэмниир сыаллаах суруктаах Валерий Петрович Керемясов сырдык кэриэһигэр анаммыт Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионата буолан ааспыта. Спорт министерствотын аатыттан эҕэрдэлэрбит өҕүллэр. Кэлэннэр аҕайыгар Николаевич Тарскай. Билэргит курдук биһиги тасыллата улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин турнирын оҥоробут. Үксүн буоллаҕына бу туохха оҥорор этибит алтынньы ый саҕаланыыта, онтон бу билигин көһөрөммүт сэттинньи ый ортото оҥордубут. Тоҕо диэтэр аан дойду чемпионатыгар мэһэйдиир буолааччы. Улахан күрэхтэһээччилэр барыта аан дойдуга бараллар, оннуттан аан дойдутунан күрэхтэһээччилэр бары ол аан дойдуну кэтэһэллэр этэ. Билигин онно көһөрөммүт, бэлэмнэнэннэр, атын дойдулар кэллиннэр диэн, улахан спортсменнар кэллиннэр диэн көһөрдүбүт. Онтон биһиги хамаандабыт, Сахабыт сирин хамаандата сыллата Дмитрий Петрович Коркиҥҥа бэлэмнэнэн, дьэ бу дьиэҕэ буолар күрэхтэһиигэ дьоммут-сэргэбит иннигэр үчүгэй күрэхтэһиини тэриллэриттэн үчүгэй результат көрдөрөөрү бэлэмнэнэллэр диэтих. Быйыл эмиэ оттон Хамаандабыт бэлэмнэнэ сылдьар, сбордары оҥоро сылдьаллар бу күрэхтэһиитигэр анаан. Уонна оттон бу бэлэмнэнии чэрчитинэн куорат чемпионатыттан бу бүгүн Валерий Петрович Керемясов аатынан күрэхтэһии буолар. Манна эмиэ уолаттар үксүлэрэ кытталлар. Кыттаннар бэйэлэрин туруктарын бэрэбиэркэлииллэр. Оннуттан Коркин турнирыгар күүскэ бэлэмнээх, бэйэлэрин көрдөрөрдүү кэлиэхтээхтэр диэн биир сыллаах-соруктаах үлэлииллэр. Ата маннык уопсайынан улахан күрэхтэһиилэр биһиэхэ бэйэбитигэр буолаллара сүрдээх туһалаах дии саныыбын. Оннук курдук биһиги бу эдэр ыччаттарга Роман Дмитриев турнирын оҥоробут эмиэ международный аан дойдутааҕы таһымнаах күрэхтэһии, ону таһынан Павел Пинигин турнира буолар оҕолорго Кыра оҕолорго, орто оҕолорго уонна эмиэ международнай всероссийскай күрэхтэһиилэр буолаллар. Бу уонна бу улахан дьоҥҥо биир Дмитрий Петрович Коркин турнирын оҥоруох буолла дии. Бу күрэхтэһиилэр биһиги уолаттарбытыгар манна сылдьар эчиллэр оҕолор бэйэлэрэ киирэннэр кыттаннар бу международный уровень чувствуютуларыгар наада диэн этиэх баара. Онтон уже опыттаах уолаттарбыт бэйэлэрин көрдөрөллөрүгэр бу күрэхтэһиилэр аналлаахтар дьиэлэрин-уоттарыгар, дьонноругар-сэргэлэригэр бэйэлэрин көрдөрөллөрүн наадалаах диэн Холобура, биһиги соҕуруу элбэх киһини ыыппаппыт буоллаҕа дии. Элбэх международный турнирдарга элбэх киһи барбат. Ото холобура манна дьиэҕэ буолар буоллаҕына бары кытталлар. Билиҥҥи күрэхтэһиигэ холобура сүүсчэкэ биһиги саха ыччата киирэннэр бу международный күрэхтэһиигэ кыттыһаллар. Секунд! О, молодцы, встали, побежали! Через 3 минуты начинаем! Давай, Женя! Күннэтэ Өрөгөй уораҕайын толору мааттаах саалатыгар уолаттар буһа-хата эрчиллии кытаанаҕын ааһаллар. Соторутааҕыта күрэхтэһэн кэлэн баран эмиэ тута дьарыгар киирбит Костя Капрынов Коркин турнирын туһунан санаатын үллэстэр. Билиҥҥи туругум орто соҕус диэхпин Тоҕо диэтэртэн бу Владикавказка күрэхтэһэн кэллибит соторутааҕыта. Ол кэнниттэн манна кэлэн баран кыратык трамва ылбытым. Оттон өссө үчүгэй буолла. Этэҥҥэ улаханнык аҥаарбаппын оттон. Коркиҥҥа Коркинтан тугу кэтэһэбин дии булаххына Коркиҥҥа мин бастыхпын маабыным ыраатта. Уже хаста бу бүтэһик сылларга үһүс буолаа диэбитин иккитэ иккис буолаартым. Бастакы медалым суох. Онон ол это мечтаем это кырадахпыттан Коркиҥҥа бастыыбын диэн. Ону толоруохпун баҕарабын диэн этиэм этэ. Оннуттан Коркиҥҥа ыла иһин бириэмэ баар. Ону хааҥҥа ыла бэттэх үчүгэй турукка тиийэргэ бириэмэ баар. Сатаан булаар. Дьэ ол эппитинэ төһө эйиэхэ дьайарый? А, это капитан а то хин биир эппиэтинэс баар баабыллай. Биир пример пример буолаамылай, холобур буолаамылай. Курдук барытыгар бастакы дьаан бастыҥ буолар диэби курдук. Атоннук буолара миэхэ бэйэбэр да үчүгэй мотивациялыыр диэби курдук. Составы точно билбэппин. Оттон Һин биир Россия сборнайтан һин биир үчүгэй уолаттар баар буолаллара буолуо саныыбын. Оннук бэлэмнэнэн. Былырыын ыалдьааччыларын үөрдүбүт-көтүппүт, ол эбэтэр ааспыт Коркин турнирыгар 61 киилэҕэ кыһыл көмүс хаһаайына буолбут Александр Авелов эмиэ кыайардыы киирсэргэ бэлэмин туһунан санаатын этэр. Дьаһалаан эрэбин, дэриккун. Иккис күнү. Нэдиэлэ курдук хайыатым, эмтэнним. Баастахан. Быйылгы Коркиҥҥа Үсүө Янова бун дии билсиэхтээхпин. Эн биир туох баар, уверенность баар этэ. Отон бастыырбын өссө төгүл бигэргэтэбин диэн санаа бар. Оттон бар бастыахтаахпын баһын дии. Дакаастыахпын наада өссө диэн хайыыбын бэйэм бэйэбэр. Оттон үчүгэй настроение. Өссө время баар билигин. Дьарыктанарбар. Ый курдук хааллай. Онон хайыыбын бэлэммин да. Отон ханнык утарылаһааччыларын кэлиэхтээхтэрин билэҕин дуу? Оо, бага. Кимини билбэппин бага. Туох таххарый информация биирдэ суох пока. Бэйэм дойдугар буолар элбэх көрөөччүлээх буолар һэн биир атын дойдулардааҕар. Уонна тугу да үчүгэй бу атын күрэхтэһиилэргэ холобура бастаатаххына уверенность ылан барарга хаҕылыырга үчүгэй эмиэ улахан ол Россияҕа кыттарга хайыыга. Улахан старт Улахан старт баһа. Улахан күрэхтэһии элбэх араас омук кэлэр. Эмиэ туох киирэр бу опыт бөҕөтө туох бөҕөтө киирэр аттара тигисэ. Һэн биир ол доноргун көрөҕүн, атын сиргэ эмиэ миэстэлэһэллэр хайыллар Азияҕа туохха өссө үөрэнэс киирэн барар Күрэхтэһиигэ настройка ону туох быһаарарбыта көбүөр ким хайдах утуйан турбутуттан диэбитэ барыта сирдэр ыйаан түөйтүттэн аҕалаан Быһа холоон оттон тоҕус сүүсчэкэ уол саха сириттэн основной састаап киирсиэҕэ уонна оттон эдэр уолаттар быһан биир дебютер буолан буолан киллэрэн боруобалаан дьиэлэригэр тустуохтара. Билигин оттон үлэ бара турар онно холобура туохтан омук дойдуттан кимнээх кэлэллэрин хайдах састаабатах үчүгэй састаап кэлиэҕэ. Ону бу күннэргэ биллиэҕэ. Бүгүҥҥү туругунан холобура лидердарбыт Лев Павлов өйүүн көтөн кэлэр сбортан кини подключайся гыныаҕа уонна Константин Копрунов, Александр Авелов манна бааллар, дьарытынан сылдьаллар. Юрген Сергин пока сборга сылдьар, Владикавказка эмиэ бу күннэргэ кэлиэҕэ. Оннуттан ити уолаттар бары холобура кытталлар Коркиҥҥа. Андрей Ермилович бу холобура кыра эчэйиилээх операция ааспыта, онон кини көтүтэр бу Коркин турниры. Онтон уларыы чааһыгар туох биһи научнай үлэ отделлаахпыт манна бэйэбит ону кытта күүскэ үлэлэһэбит, туруктарын көрөбүт, оннуттан саҥа упражнениялары туохтары дополнительно маны пульстарынан көрөммүт үлэлэтэ сылдьабыт. Дмитрий Петрович Коркин албан аата суола аҥардас күрэхтэһиинэн эрэ муҥурдаммат. Коркин лауреата диэн судаарыстыбаннай бириэмийэ олохтоммута номнуо ыраатта. Ол бириэмийэ хайдах олохтоммутун уонна суолтатын туһунан өрөспүүбүлүкэтээҕи спорт түмэлин салайааччыта Михаил Егорович Друзьянов кэпсиирин истиэҕиҥ. Саха сиригэр бары улахан салайааччыларга государственный премия лауреатта диэн баар. Тыа хаһаайыстыбата буоллун, культура буоллун, промышленность буоллун, улахан партийнай салайааччыларга, учуонайдарга онтун государственный премия баар. Уонна уон тугулар хаччылаах буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына, биһи Дэбиикте Бөтүрүүстүүн да кэпсэтэр этибит. Онтон 2021 сыллаахха Барыһа Костялыын олороммут. Бу биһиги эмиэ спортсмена государственная премия лауреаттаах буолуохтаахпыт диэн. Ону чэ бу толкуйдаан баран халайааччылары игин көрөбүт туу диэн буолбута. Игнатьев диэн хахарыгар уһуннук Москваҕа халайбыт киһи председателя Ону таһынан бу успуорт комитет председателлэр элбэхтэр этэ була. Тарскай буоллун, Кошнев буоллун. Вот. Онтон миэхэ биирдэ Сырваска Яков диэн уол киирэн кэлбитэ. Кини буоллаҕына хапсаҕайга научный үлэ суруйа сылдьара, бэйэтэ улахан тустуук, эмиэ маастар. Вот. Уонна ол киирэн эппитэ. Михаил Григорьевич туох Государственный бириэмийэ диэни спорка оҥорон эрэр эбиккит, онно дьэ Дмитрий Петрович анньыахха диэтэ. Дмитрий давай Александр Ивановна кем бара дьаха диэтэ. Уну Америка Александр Ивановна тиийбиппит. Лауреат государственной премии о развитии спорта диэн звание береллер уонна хаччылаах диэппит. Хөбүлэстэхпинэ оҥодаххыт ти диэбитэ Александр Семеновна. Хыл бүтүүтүгэр туттарабыт диэн буолбута уонна биһиги туруорсубуппут осыаны икки киһини аһарарга диэн. Ону тарбатахтар оннугунан Хыл бүтүүтэ биир спортсмен уонна биир спортсмен халааччы ааһыахтаах диэн. Онугунан бастакы лауреаттар олимпийскай чемпион Роман Дмитриев как спортсмен ааспыта уонна улахан салайааччы быһыытынан Валерий Понтьевич Кочнев ааспыттара. Дьэ онтон ыла хыл аайы киһини аһарбыппыт, онтон 2015 сыллаахха дуу, 16-ҕа дуу эппиттэр чэ Уоссайна государственной премия лауреаттара биирдии киһи ааһыахтаах диэн. Онон Ол 2016 сылтан ыла бу биирдии аам улахан актыбыыһы или ситиспит спортсмены да аһара буоллахпыт дии. Уоссайа 32 киһи буолла. Ол иһигэр президент Штроп баар. Үлэлээн бүтэр 2015 сыллаахха кини лауреат государственной премии области физкультуры спорта Коркина буотта. Уонна Былырыын эмиэ сүбэлэһэн бары министр Леонид Николаевич давай бу Александр Ивановнаны эмиэ туохтуохха кини өҥөтө олох улахан бу тустууктар тахаллара Дмитрий Петрович улахан үлэтигэр төһүү буолбут киһи диэн оннугунан былырыын Александр Ивановна Коркин ааспыта. Бу 1998 сыллаах Дмитрий Петрович Коркин туһунан биэрииттэн быһа тардыылары көрөҕүт. Оччотооҕу кэмтэн өссө антах сыллардааҕы Чурапчы интэринээт-оскуолата остолобуой повардарыттан саҕалаан, учууталларга тиийэ бары биир киһи курдук көҥүл тустууну сүрүн сыал-сорук оҥостон үлэлииллэрэ. Оҕолор араас күрэхтэһиилэргэ барыллара элбээбитигэр кэлликтиип быһаарыытынан зачетнай систиэмэ киллэриллибитэ. Дьиэлэриттэн, төрөппүттэриттэн арахсан кэлбит оҕолорго сылаас, сымнаҕас сыһыан баара. Тотоойу иҥэмтэлээх ас-үөл оннооҕор күрэхтэһиигэ баралларыгар эттэрин өйүө оҥостон илдьэ бараллара. Онон Дмитрий Петрович үлэтин түмүгэ бу оскуола-интэринээт кэлликтиибин бары үлэһиттэрин түмүгүн кытта силбэһэр. Биир бастакынан улахан ситиһиилэммит Николай Захаров Сахаачча тренерин кытта эрчиллиитин көрөбүт. Бу кыра намыһах тустуу саалатыттан уһуччулаах суол саҕаланар. Тарскай кубогын күрэхтэһиилэригэр кыайыылартан Чурапчы көҥүл тустуутун оскуолата өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн биллибитэ. Онтон Арассыыйаҕа, Сэбиэскэй Сойууска, аан дойдуга кыайан Олимпийскай чыпчаалга тиийбитэ. Ити кыайыылар иһин Дмитрий Петрович Коркин олоҕун бүүс-бүтүннүүтүн уурбута. Улуу тренери кытта бииргэ алтыспыт, үлэлэһэн кэлбит Бүөтүр Уйбаанабыс Кривошапкины көрсөн кэпсэттибит. Кини Дмитрий Петровиһы үтүө тылларынан ахтан-санаан ааста. Саха эригэр бу медицинскэй медико-лечебный факультеты бүтэрбитим. Аҕа 11 сыллаахха. Уонна 11 сыллаахха бүтэрээт даҕаны туохха зал барбыы үлэҕэ кэлбитим. Онно ол саҕалыырбар Дмитрий Петрович миигин сразу там бэйэтигэр ыҥыран ылбыта. Ыҥыран ылан баран установка биэрбитэ, хата үлэлиэхтээхпин. Мин саҥа врач буоллаҕым тугу даҕаны билбэппин, көрбөппүн, хайдах спортивный врачтан тугун даҕаны хата үлэлиэхтээҕин сыһыана суох буоллаҕым. Ол ону ыҥыра ыламмын эппитэ. Тустууктар диэн буойун курдуктар, кытаанах дьон буолуохтаахтар. Ону эн кинилэри улаана наһаа опекайдааҥҥын туох неженка оҥорон бэйэххиний, кинилэр булаана иринньэх оҥорон бэйэххиний диэн. Кинилэр булаана туох буолуохтаахтар диэн. Маннык буойун курдук жесткай, оннук жесткай спартанскай режимҥэ сылдьыахтаахтар диэн. Ол иһин булаана Үлэбин саҕалыырбар эмиэ оннук саҕалаабытым. Холобур буоллаҕына, туохтууллар этэ. Обычный врачтар тымныйдылар даҕаны ылан икки нэдиэлэ туох биэрэмэллэр, хынньалаан биэрэмэллэр. Биир буоллаҕына ол тымныйбыт иһин грипптээбит киһини онно хынньапаппыт, зал барбыы буоллаҕына улахан температура суох буоллаҕына иһин ангиналаабыт иһин да буоллаҕына кини буоллаҕа уже директорлар состояние суох диэтэххэ кинини буолла бу көбүр көбүр кытыытыгар маннык тренировкаҕа хачайданыахтаахтар или буола сүүрэ сылдьыахтаахтар туох эрэ упражнение оҥоруохтаах туһалааҕын дьарыктаныахтаахтар онтон ол кинилэр ол сынньалаҥҥа ыытан бистэхтэн кинилэр ол формалартан уже тахсан алаллар ол кинитэ хаттаан формаҕа киирэргэ эмиэ дополнительный үлэ наада буолар. Сөп. Дмитрий Петровичка улаана туох этэ? Кини эппитэ барыта сокуон курдук этэ уонна воспитанниктарын былаана маннык түмэр. Маннык бары олороллор. Кыра оҕо дьахтартан таһаарбыт оҕолоро буолла дии. Инньэнэн былаана кинилэргэ барытыгар уже кини тылаптырты чыҥ хаан баайатты. Инньэнэн була этте сокуон диэбит курдук. Хор Василий Василий Гоголев ону оҥороон, Каринкин ону оҥороон, ким ону оҥороон диэн маннык задание биэрэн биэр. Бары тураллар, туох да хаҥата суох, ким даҕаны утарылар миини суох буолар эбит. Кини эппитэ уже закон маннык буолуохтаах диэн курдук. Онтон була Коркин былаана бу күн аайы дьарыгы, аны күҥҥэ иккилии дьарыгы бастакынан аһалаабыт, уонна бастакынан киллэрбит. Ол иһин буоллаҕына ол хайысханы хайдахтаана наука үөрэтиэн наада буолла дии. Ол үөрэтээри буоллаҕына манна Чурапчыга те музейга көстөр, Вниевка бригадата кэлэн үлэлии сылдьара. Ол гынан постоянно кэлэн следи гымматтар буолла. Ол кинигэ постоянно следи гынар туохтара наада үлэһиттэрэ, помощниктара. Ол иһин былаана Дмитрий Петрович бэйэтин внештатный научный сотрудник оҥороннор Вниевкаҕа үлэһит оҥорбуттар. Ол аата кинилэргэ бу даннай хомуйан даннай ыытар эбит. Наадалаах даннайдары. Ол иһин буоллаҕына кини туох дополнительный внештатный научный сотрудник буолбут уонна була наука уже отчеттан те алтан алтал кэнниттэн уже үлэлээн киирэн барбыт наукаҕа. Оҕо дьон истибитим. Ол курдук Чурапчыга баар оскуола баарын билэммин үөрэнэ тиийбитим. Спортсмен быһыытынан улаханнык сайдан бу билигин баччааҥҥа тустаах дьарык. Онно мин санаабар Дмитрий Петрович Коркин сүрдээх улахан оруолу оонньуур. Дмитрий Петрович Коркин 100 сылга биирдэ төрүүр улуу тренер дьаһаныбын. Бэйэтэ оллааны Чурапчы Кытаанах диэн дэриэбинэтиттэн төрүттээх, онтон кини 15 километры хатыы хааман кэлэн Чурапчыга кэлэн оҕолору тустууга дьарыктаан убайдарбыт курдук Папа Шпинигин, Роман Михайлович Дмитриев, Александр Николаевич Иванов курдук олимпийстары иитэн таһаарбытын курдук барыта биллэ турар. Кини курдук кылгас бириэмэһигэр үс олимпиецтары ииппит киһи оннук тренер ахсааннаах буолар диэн саныыбын. Дмитрий Петрович Коркин тустуу эрэтинэн буолбакка, өй-санаа өттүнэн эмиэ үөрэтэр этэ. Кини аатынан сыл ахсын турнирдар ыытыллаллар, хонуктар кэлэллэр. Онон биһи улуу тренербытын тустууну сөбүлүүр омуктар бары билэллэр. Айбыт истиэната баар, Коркинская истиэна. Ону туттан кэлэн интэриэһиргээн көрөн, сөбүлээн бараллар. Уонна бэйэлэригэр да оҥостоллор, туһа таһаараллар. Саха сиригэр тустааччылар Коркинская истиэнаны бары боруолаабыттара алдьархай ыарахан. Но биһи убайдарбыт, олимпиецтарбыт бары ону ааһан кэлбиттэрэ. Быйыл Коркин турнира буолаары турар. Онно биһи бу бары хаха тустуктара бары бэлэммит. Биһиги убайдарбыт курдук олимпийскай чемпионнар өссө даҕаны баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Уонна эдэр оҕолорун ыҥырыам этэ тустуунан дьарыктанын диэн киһи быһыытынан даҕаны, ментально даҕаны улаханнык айдыаххыт. Улахан Каарыҥкын Сахабыт Республикатыгар ыытыллар спортивнай Мен эрэ кыайыым-хотуум ситиһиим үлэм буолбатах. Мин ситиһиим буолбакка, дьон ситиһиитэ, уопсай коллектив ситиһиитэ диэн эһиэхэ этэбин.